ya saben cuál ye la razón d'esta convocatoria. Venimos por lo del trabayu, pero no sabemos nada más. ¿Qué pasa aquí pola tele? ¿Cómo? ¿Qué? Aquello pa un anunciu. Pa un anunciu de llimpiar espeyos. ¡Espeyos! Figura conseñada la suma de dineru del so salariu mensual de cada mes. ¡Coño! La madre que me parió. Que les sos evoluciones sean propies de homes masculinos que saben abrise pasu compitiendo nuna sociedá competitiva. Podemos dar por finada la sesión. El puestu sigue vacante. ¿Cómo?